Tu m'as donné ta boue, j'en ferai de l'or. Ami lecteur, vous n'avez sans doute pas l'habitude de fréquenter les recueils poétiques des siècles passés. Vous délaissez les écrits qui vous paraissent vieillis et difficiles d'accès. C'est pourquoi nous avons fait le pari de vous réconcilier avec les grands auteurs lyriques. Un en particulier, le grand roi du spleen, en vous sélectionnant quelques pièces connues ou parfois oubliées, mais toutes vibrantes et évocatrices, pour que vous en fassiez de l'or, une magnifique or de rêverie. Ces poèmes illustrent le thème de l'enfermement, de l'isolation, un thème que vous connaissez toutefois modestement bien. La nuit s'apaisissait ainsi qu'une cloison. Notre anthologie vous fera découvrir que, si la boue vous répugne et vous conduit dans les plus lointains souvenirs cauchemardesques, à bon escient, nous pouvons clamer à gorge ouverte la très inspirante citation d'Antoine Lavoisier, parue en 1789, dans son très célèbre traité élémentaire de chimie. Rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme. En effet, cette boue se transformera en or. Cette isolation que l'on blâme tant nous conduira vers une beauté éclatante, vers un voyage d'une ouverture d'esprit sur les chemins de l'idéalisation, de l'isolation, en contemplant le spleen baudelairien. Les fleurs du mal est bien le maître livre de notre poésie, comme l'écrit Yves Bonnefoy, un des plus grands poètes contemporains. Depuis sa scandaleuse parution en 1857, ce recueil de poèmes n'a cessé de hanter l'esprit de ses lecteurs et de toucher un public aussi large que varié, pour être aujourd'hui l'œuvre poétique la plus lue et connue du jeune public, des étudiants, des enseignants et des adultes en général. C'est bien l'un des paradoxes de ce livre, d'être tout autant personnel. Dans ce livre atroce, j'ai mis tout mon cœur, toute ma tendresse, toute ma religion, toute ma haine, écrit Baudelaire. Ce recueil a su renouveler le lyrisme, mais il a également révolutionné dans la poésie. Le spleen baudelairien désigne une profonde mélancolie née du mal de vivre que Charles Baudelaire exprime dans plusieurs poèmes de son recueil, Les fleurs du mal. Quoiqu'il associe discrètement, pour qui veut le lire, non pas un véritable mal, mais plutôt à une rage de vivre, cette frustration colérique d'un idéal non réalisé, auquel il ne renonce pourtant pas. Il accompagne finalement le titre de l'ouvrage complet, Spleen et l'idéal. Ce spleen éveille un espoir, aisément distinguable dans ses textes les plus sombres. Je suis comme le roi d'un pays pluvieux, riche mais impuissant. Loin de renoncer à ses rêves les plus fous, même lorsqu'il essaye de disparaître dans ses paradis artificiels, toute la subtilité du spleen baudelairien réside donc dans une soif de beauté cachée, comme dans ce vers considéré comme le plus riche de la langue française. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Cet ouvrage marque un accomplissement, celui du romantisme, mais produit surtout une profonde fracture dans l'histoire littéraire en introduisant la modernité dans la tradition lyrique occidentale. Baudelaire nous offre une variété de sujets unifiés par sa forte personnalité. C'est dans l'angoisse que l'homme prend conscience de sa liberté, écrit Jean-Paul Sartre. Chacun de ses poèmes est une lecture personnelle. L'art, l'amour, le spleen, la révolte, l'extase, l'oubli, la mort nous guident dans ce périple que sont les fleurs du mal. La poésie moderne se caractérise par une tentative inédite, prendre en compte la laideur du monde, non plus seulement pour s'en moquer, comme dans le genre ancien de la satire, mais pour tenter d'y déceler une beauté. C'est ce qui semble se dire dans ce vers de Baudelaire, « Tu m'as donné ta boue et j'en ai fait de l'or ». C'est ainsi que nos chemins se séparent. Ce spleen baudelairien, exprimant un état d'asthénie morale qui explique l'angoisse du temps qui passe, la solitude, la nostalgie, le sentiment d'impuissance, la culpabilité, l'ennui, la mélancolie d'un amour déchu, menant à un état de psychose, vous accompagnera durant cette époque haut en couleur, donnant à votre tour cette folle rage de vivre. Ce spleen baudelairien, par sa décadence, est un riche héritage que l'auteur a dépensé dans de multiples plaisirs afin d'éveiller les sens et de réveiller une passion qui, en son siècle, devait laisser place à un bonheur simple et confortable. Car il est vrai, c'est dans ces moments de doute que l'on doit vivre,
en laissant les regrets au vent et en les contemplant. Nous vous souhaitons, amis lecteurs, une bonne route dans ce voyage semé d'embûches et de rêveries, vous laissant savourer ces pièces délicates ou fortes qui ont chanté et chantent encore dans tant de cœurs, pour ainsi vous laisser clamer haut et fort après cette lecture. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans, et espérons que vous apprécierez cette œuvre touchante et torturée à l'image de son auteur. La diane chantait dans les cours des casernes, et le vent du matin soufflait sur les lanternes. C'était l'heure où les seins des rêves malfaisants tordent sur leur oreiller les bras adolescents. Où, comme un œil sanglant qui palpite et qui bouge, la lampe où sur le jour fait une tache rouge, où l'âme, sous le poids du corps, revêche et lourd, imite les combats de la lampe et du jour. Comme un visage en pleurs que les brises essuient, l'air est plein du frisson des choses qui s'enfuient, et l'homme est là d'écrire et la femme d'aimer. Les maisons, çà et là, commençaient à fumer. Les femmes de plaisir, la paupière livide, bouche ouverte, dormaient de leur sommeil stupide. Les pauvresses, traînant leurs seins maigres et froids, soufflaient sur leurs tisons et soufflaient sur leurs doigts. C'était l'heure où parmi le froid et la lésine s'aggravent les douleurs des femmes en lésine. Comme un sanglot coupé par un sang écumeux, le chant du coq au loin déchirait l'air brumeux. Une mer de brouillard baignait les édifices, et les agonisants dans le fond des hospices poussaient leur dernier râle en hoquets inégaux, les débauchés rentraient brisés par leurs travaux. L'aurore grelottante en robe rose et verte s'avançait lentement sur la scène déserte, et le sombre Paris, en se frottant les yeux, empoignait ses outils, vieillard laborieux. Lorsque tu dormiras, ma belle ténébreuse, au fond d'un monument construit en marbre noir, et lorsque tu n'auras pour alcôve et manoir qu'un caveau pluvieux et qu'une fosse creuse, quand la pierre, opprimant ta poitrine peureuse, et tes flancs qu'assouplit un charmant nonchaloir, empêchera ton cœur de battre et de vouloir, et tes pieds de courir leur course aventureuse, le tombeau, confident de mon rêve infini, durant ces grandes nuits d'où le somme est banni, te dira que vous sert courtisane imparfaite de n'avoir pas connu ce que pleurent les morts, et le ver rongera ta peau comme un remords. La muse vénale. Ô muse de mon cœur, amante des palais, auras-tu, quand janvier lâchera ses borées, durant les noirs ennuis des neigeuses soirées, un tison pour chauffer tes 2 pieds violets? Ranimeras-tu donc tes épaules marbrées aux nocturnes rayons qui percent les volets? Sentant ta bourse à sec, autant que ton palais, récolteras-tu l'or des voûtes azurées? Il te faut, pour gagner ton pain de chaque soir, comme un enfant de cœur, jouer de l'encensoir, chanter des tédéums auxquels tu ne crois guère, ou, saltimbanque à jeun, étaler tes appâts, et ton rire trempé de pleurs qu'on ne voit pas, pour faire épanouir la rate du vulgaire. Une idée, une forme, un être, parti de l'azur est tombé dans un styx bourbeux et plombé, où nul œil du ciel ne pénètre. Un ange imprudent voyageur, qu'a tenté l'amour du difforme, au fond d'un cauchemar énorme, se débattant comme un nageur, et luttant angoisse funèbre contre un gigantesque remous, qui va chantant comme les fous et pirouettant dans les ténèbres. Un malheureux ensorcelé, dans cet tâtonnement futile, pour fuir d'un lieu plein de reptiles, cherchant la lumière et la clé. Un damné descendant sans lampe, au bord d'un gouffre dont l'odeur trahit l'humide profondeur, d'éternel escalier sans rampe, où veillent les monstres visqueux, dans les larges yeux de phosphore, font une nuit plus noire encore, et ne rendent visible qu'eux. Un navire pris dans le pôle, comme en un piège de cristal, cherchant par quel détroit fatal, il est tombé dans cette géole. Emblème né, tableau parfait d'une fortune irrémédiable, qui donne à penser que le diable fait toujours bien tout ce qu'il fait. Tête à tête sombre et limpide, qu'un cœur devenu son miroir, puis de vérité claire et noire, où tremble une étoile livide, un phare ironique infernal, flambeau des grâces sataniques, soulagement et gloire unique, la conscience dans le mal. Mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses, ô toi tous mes plaisirs, ô toi tous mes devoirs, tu te rappelleras la beauté des caresses, la douceur du foyer et le charme des soirs, mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses. Les soirs illuminés par l'ardeur du charbon
et les soirs au balcon voilés des vapeurs roses, que ton sein m'était doux, que ton cœur m'était bon. Nous avons dit souvent d'impérissables choses, les soirs illuminés par l'ardeur du charbon. Que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées, que l'espace est profond, que le cœur est puissant. Me penchant vers toi, reine des adorés, je croyais respirer le parfum de ton sang. Que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison, et mes yeux dans le noir devinaient tes prunelles, et je buvais ton souffle, ô douceur, ô poison, et tes pieds s'endormaient dans mes mains fraternelles, la nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison. Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses, et revis mon passé blotti dans tes genoux, car à quoi bon chercher tes beautés langoureuses, ailleurs qu'en ton cher corps et qu'en ton cœur si doux? Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses. Ces serments, ces parfums, ces baisers infinis, renaîtront-ils d'un gouffre interdit à nos sondes, comme montent au ciel les soleils rajeunis, après s'être lavés au fond des mers profondes? Ô serments, ô parfums, ô baisers infinis. L'ennemi. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage. Traversé ça, et là, par de brillants soleils, le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste en mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées et qu'il faut employer la pelle et les râteaux pour rassembler à neuf les terres inondées où l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur? Ô douleur, le temps mange la vie, et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur, du sang que nous perdons croît et se fortifie.